天哪！你好 ，Channel Tour 跟同城的，诶 ，Channel C， 诶 ，Colorful， Colorful 变音模模模样，这是哪个老师？诶。ลองทอนคนกันลองหนึ่งนะฮัลโหลฮัลโหลเดนมาร์กรัมซีเดนมาร์กแคปิตอลซิตี้โคเปนเฮเกนมิสเดนมาร์กนั้นรอและช่วยนานั้นแบบเป็นอะไรครับเฮ้ยเลี้ยงเราดึงมั่วเลี้ยงเราดึงมั่วใส่จมันเอาไรนะโทรกันเฟรนี่เดนมาร์กเรามาที่ที่ฟลัมฮุมโพลเดนมาร์กที่ฟลัมโพลกัมโพลค่ะที่ชินจูบลีอันนี้จะกินชิมยาที่จะเซ็นทอลลิงกุมพระกิมนักเดนมาร์กเรามาฟลัมไลมีโพลนิมนักกุมพระกิมโจที่นักอันซาเทนเซนส์ฟรอนต์เปเปอร์ทองเซนส์เปเปอร์ลายทองกษัตริย์ตายมิซาเทนเดนมาร์กประมาณทองกษัตริย์ร้อนอันที่นี่ชิมิลากาฟลัมจงมังโพลคาฟรันเทนเดนมาร์กฟลัมโพลก็เจนนี่ชิมิโพลคากุมพรานกิมทังไงชนะลุงอิทุนชิมนาดิงไงเกตแลนด์ซอมเบย์ชนะนอร์เวย์รามิซินและสวีเดนรามิซินกันเฟคคอมยังไงสุดลงลับเครื่องสัตว์นักเลย very colorful รามิซินคาลาร์เอ๊เดนมาร์กอันคอปีบิคอปีเฮกันจูเดนมาร์กเนี่ยหลานหลายอ่ะทวีนอร์เวย์สุดินที่แบกบอลเลย Second World War ไล่คลายคุณรัลปีเดียงคลาเดนมาร์กที่มีนามีที่มินลังจะรักสีจุมิกรัมคาสีทูหลายจนทวียุโรปียนรามาอันนี้สแกนเดเมนรามาติลเวดีเดนมาร์กสแกนเดเมนรามา EU เมมเบอร์สก็เดียว EU เมมเบอร์สีอันนี้อันเลียนเชียงเจ้าลงวกตั้มจะนั่นติอันมีผมจะเต็มทบวกันในติจ้าหลายมีโพลตาวกฐานะอันจวนมาสกัดเทเราวกฐานะรำวกวุลนักรำสีรำดังเอ็กซ์พอร์ตอันตัวมันจะบอกซาบอลสีซาพื้นพื้นอันนี้จะมีรำสีต่อมอยนั่นติเจ้าหนึ่งก็จะมีดงลำอินโพลคีมักตราคัลเลอร์ฟูลตั้งแต่ก่อนอันควบอลกลมูวิบอลนี่รักเจ้าละนะทีพีปารีอุมิควาทีพีกับพีอุมิควาสิดีกาเออที่ยังติดหนึ่งทีพีสินกันเจ้าวิบอลนี่ใช่ไหมอ่ะอันควบมวยดันตัดบอลกลมูอันนี้รักเจ้าไปแล้วมั้งน่าจะในจุดมุ่งติดเทียร์ละไลน์มีบอลนั่งแข่งกับเทียนักกีปะที่ประเทศที่จัดเต้นอาชาบีบที่นัดวันทำยิ่งแล้วทีมเจ้าหน้าละมาเซ่ทั้งเศร้าจะเตะกันแค่นักกีฬากันอุ่นใจขาดเจ้าทามิสจิมิฟังอ่ะเทดอกกันประสบเชวีประเทศสโนนซีเดนมาร์กกับลายมีท้องขันแหลงเราอันนี้มีราคาจนเก่ากันประหยัดลายสิบวันมีประเทศเบียงนักคอยตอกละประเทศเบียงนักเฮอัปปันเราอันนั้นเราประเทศลงประสบซีประเทศที่จะเตะและประเทศที่เตะนุ่มมีบอลกันชิลามีบอลพี่ต่อคือตัวทันทุงานเทียมฮัมเล็ตที่มีอารักุมนักกว่าเสียดุงละมีที่คัลเลอร์ฟูลจะอินพอลที่นั่นและตัวนี้จังงานเทียมเห็นทางฮัมเล็ตมิเซลจ้องฟิล์มลาตันจังไอ้ที่จนมิเซลจ้องลาตันเล็ตสลอมที่จะมีฮัมเล็ตที่มีเจ้าอันงานนักงานตุไปกว่าเสียต่อคืออารักุมนักเสียดุงละกว่าไหมเอ๊ะเฮ้เฮ้ปาทางเอฟปาเตสิเดสวีเดนีอุมันเซนนี่กอลมตารักลุงราซาวไฮ้ไฮเดนมาร์กเฮเลยตัวน่ะ
civilization attacked the European Rama Viking Paul Umna Poland Rexi Roman Empire Baroque to the Christian Lamkla by Salaman Rexi European Rama. Do like an unbeak in the pitch and carry the Putian Zumna and Dunan. The Raptang so unseen the polymer. Amlet ko puya kan kala ni เราว่าจะไล่มีผลที่ไปเตรียมนักทารีกันเนี่ยทุลที่ที่ว่าคือโซเชียลมีเดียนเซอร์วิดีโอโฟลว์รีเทนเนนเซอร์โกลบอลโซซายตี้ปกติกันดินเทลิกาเทลทูบิสเนสบิ๊กเกนลำดังเทลมีผลลงแรงองค์กรอุ้มลงเป็นทนายไปดองอุ้มลงเป็นการหาสนับกันเที่ยวปีอาชามีกันสิมอกีที่จะตั้มปีกันสิมอกีจะที่จะคุยดอกรามาเจียงอเมคุยดอกราเจ้าอเม ยังแบบมีคุณราคายังแบบหาสนับกันในยังแบบจูนมีกันในเจ้าในนี้ยังกันล็อกพิเทอริงที่มีเด็กนั้นฟิล์มที่มันนักเลยมันรู้ท่าตั้มปีรีสอร์ทอินเตอร์เนชั่นแนลรีสอร์ทบอลค่ะอาทามีซิมพลังพลอมต์ลังกันตัวเทมีม่วงมาค่ะกันบ่มดีค่ะตัวเทียนเนี่ยดูมีคลาสสิกตัวอีดอกยูโรเปียนรามาจันลามีบอลที่สวีเดนและเดนมาร์กและนอร์เวย์ตั้มปีนี้ ส่วนเราชูฟินแลนด์อ่ะมัลเตนมีอังกฤษรัมมัลเตนมีสวิตเซอร์แลนด์มัลเตนมีแอตแลนติกส์ตัวนอร์เวย์และสวีเดนและเดนมาร์กเอลามีตำนานที่สุดจะมีละกันอ่ะดูคาลิกัตเป็นแรงรักชาติกันในบอลกองนักยังนักอ่ะอัตบีบิกนัมเบอร์วันประเทศในสโลนาการตรงนี้ประเทศรองบอลทุกชาติเป็นตัวจำนวนตั้งปีสุดที่นั่งนี่อะไรกันแค่นักที่ว่าประเทศรองบอลก็นำเทลิกาเทลปีมีสุดจุเลียร์รำดังอ่ะกันแค่นักกันอิน มีอัปเดตนโยบายทางเศรษฐกิจมีการเน้นในรัมดังยี่อัปเดตนโยบายทางเศรษฐกิจมีบ่มจับลองอีน้องลอยกันมาสอนกับกับแมนสุสัยดีกุมจีตัวจะดูแลเดี๋ยวตั้มปีจวนทูดึงการเศรษฐกิจถือวิจารณ์น่าจะคุยดอกรามากันแข่งขันแสลงกันมาเป็นการนักการเด็กกันในมีดังโพลโพลเป็นการไลน์มีโพลโพลเป็นไลน์ยังฮะจะสอนนักการตัวเศรษฐกิจกันตัวนี้มีค่ะ คือดอกรามันนั้นคือแสดงที่ท่านเอาเราเต้นไปต้องโน้นเต้นไปไต่มีไหนมาลองมือเราเองอย่างนั้นเรามาเสะจนในจุดนั้นถูกสักละมาทับอีกหนึ่งนะอาจจะเทียบดีกว่าที่พิสูจน์อาศัยคาร์นทอลกันทบทางในฮีเคฟอนเฮกันคอปีมอสกันเราโมนิ่งว่ากันเป็นอะไรกันจ้ะ ลองเต้นมีคาร์ลันโคสวาที่ได้เอามีจะมีปาระลองเอ็นฮิตเอ็นอันเฟมคอลตองบอลทอริสบอลค่ะ
ลองบาริเซนอันคสงมอมอคันบาบีโรเมสนะยะทนาการุณรักกันขอเจียวหลายครั้งหลายยะทนาการใจหมอยดิ่งการุณรักขอเจียวยะทนาเชิญชาไม่ต้องมีควรลองโพลินเซาดูนักหนึ่งยะทนาการตัวหนึ่งที่มีพาเชิญชาเสร็จวันนักพันเป็นตัวหนึ่งครับ So Antivapi Aumi Hedin Antivaparani to Longmontoy. Welcome on board. My name is Elsa. I will be your guide today on this boat. And our captain is here. And please be aware that we'll be sailing under many bridges. So if you're sitting outside or if you decide to open your window, please mind your head when we sail under a bridge. Thank you. Bonjour et bienvenue à bord de Salento. Pour avoir du printemps, du port en arrière de Demain. Je m'appelle Elsa, je serai votre guide aujourd'hui. Et notre capitaine s'appelle Pierre. Et merci de bien faire attention au fait que nous allons passer sous de nombreux ponts. Certains d'entre eux sont très bas. Le niveau de l'eau est très haut aujourd'hui. Donc merci de bien rester assis et de faire attention à votre tête lorsque nous passons sous un pont. Merci. Allez, même une fois après un pont, peut-être. Si tu peux m'aider, okay. So we are sailing in Nyhavn. This canal was excavated 350 years ago in order to create a link between the sea in front of us and Kongens Nytorv, the new King Square behind us. And at that time, Nyhavn was quite a dangerous area with a lot of seamen coming for the bars and for the prostitution. Today, it is instead a very livable area for people of all ages. Tourists and Copenhageners come to have a drink together, eat something at the restaurant when the sun is shining especially. And please mind the bridge coming up. It's a very low bridge, so please mind your head. Attention à votre tête pour le pont qui s'approche. C'est un pont très bas. Et nous sommes actuellement en train de naviguer à Nyhavn, qui est l'un des quartiers les plus connus de Copenhague. Ce canal a été creusé il y a 350 ans afin de créer un lien entre la mer en face de nous et Kongens Nytorv, la nouvelle place royale derrière nous. À l'époque, Nyhavn était un quartier plutôt dangereux avec beaucoup de marins qui venaient pour les grandes joies des bars et de la prostitution. Aujourd'hui, au contraire, c'est une zone accessible aux personnes de tous les âges, avec tout à la fois les touristes et les Copenhaguois qui viennent boire un verre. Manger quelque chose au restaurant en particulier, c'est vraiment plein de monde, très vivant. Dès qu'un petit rayon de soleil, tout le monde se rue sur le canal, toujours du même côté, puisqu'il y a un seul côté qui a du soleil. Un peu plus loin, on verra ça tout à l'heure. And in front of us, to the left hand side, this black building is the Royal Playhouse. It opened in 2008 and it was designed by Luca and Hanberg, which are Danish architects. It's a very important building. The use, for example, the water in the harbor and the same energy to regulate the temperature of the water. And also, more than 10 months, the Royal Playhouse was opened in 2008. This opera house was a gift
by the Epi Müller Foundation, which is belongs to Mets, a huge Danish company, a gift to the coming of Copenhagen. And in the building there are 14 floors, 5 of which are below the level of the water, and 2 auditoriums. The main auditorium can seat up to 1,700 people. Also exposed, for example, at the MoMA in New York, and they are especially nice to see when it's dark. Very, very nice. They are quite famous and they are a part of the logo of the house. À notre droite, ce bâtiment très important, c'est l'Opéra de Copenhague. Alors, à notre droite, on peut voir cette façade couverte de bois. Denmark, Xiangprang, is it? Xiangprang, football. Xiangprang, oui. Je suis un peu Anderson, qui est un architecte, designer danois, islandais, qui est entre autres exposé aussi au MoMA de New York. Elles sont particulièrement belles à voir quand il fait nuit. Et le, donc l'opéra de Copenhague, c'est quand même ouvert en 2005, par Larsen, qui est un architecte danois très connu. Ils étaient un cadeau à la commune de Copenhague de la part de la fondation Epi Müller, qui vient de l'entreprise Maersk, une des plus grandes entreprises danoises. Et cette zone sur notre droite, s'appelle Holmen. Holmen était à l'origine une propriété de la marine danoise et est constituée de 5 îles artificielles. La plus ancienne date de 1685. Et à l'époque, l'idée avec la construction de Holmen, c'était de déplacer tous les canaux de bois à l'extérieur de la ville, car il avait sinon un trop grand risque d'incendie et perdre toute une flotte, c'était un gros problème. Et c'était le plus grand lieu de travail du pays. C'était vraiment un lieu très dynamique de production, des militaires, vraiment, vraiment très vivant, très dynamique. Aujourd'hui, cette présence là-bas, la critique, la réputation ici, et beaucoup d'écoles, en particulier pour l'enseignement artistique, par exemple le conservatoire de musique publique, l'école d'architecture, l'école de cinéma. Et sur notre droite, on peut voir quand même quelques bateaux, c'est le musée Naval qui est maximum en juillet. So it was also used as this communication way, and it's still used today.
to be notified the moment where the deck then flag up and down. So if you're in the area, you can still hear it in the morning and in the evening. And also, once the call has not been able to operate, that message to stay in touch with our friends and our sisters. It's utilisé pour la défense du port, mais aussi pour, en particulier, une activité qui nous est offerte aujourd'hui. Si vous passez dans le port le matin à l'aube, minimum 8 heures en hiver, en été, sinon c'est très tôt. Bonsoir aussi au coucher du soleil, vous en pensez un petit cadeau. Je vous annonce qu'il faut descendre les témoins un peu d'abord, puisqu'il faut le descendre pendant la nuit. Et c'est aussi utilisé dans les temps plus anciens, quand il y avait pas de vent, de ballon, de bord des bateaux. Expliquez à tous les bateaux, c'était le bon moment de venir descendre les drapeaux. Et à notre droite, les sculptures blanches ont été construites en 1996. Copenhague était à cette année-là. Je
The queen is here,
and on the back to the left hand side, it is the palace for the royal guest. So she's having something a visit from Canada. And behind Amalienborg, this green cupola, the marble church, it was built in 1749 and took a very long time to finish. Very nice. On va passer dans quelques instants sous un pont. Attention à votre tête à l'extérieur. Please mind your head and take a seat at the back of the boat for the bridge coming up. This bridge is also called the butterfly bridge because it's actually possible to open the two parts of the bridge at the same time. So when it's like that, it looks like a butterfly on first. Like a city with only rich Americans from Holland.
but Felix did in a way that nobody wanted to come here. It smelled so bad and nobody was here. It was completely fancy idea. So they had to give the grounds for free, and anybody coming here to me would have a tax exemption of 12 years. But it became interesting, and then Kirsten Kram became a city. Now with the extension of Copenhagen, it is like one of the central areas in Copenhagen. It is also one of the most expensive areas in the city. Very few people to get an apartment here. You have to stay in line for 7 months if you want to live here. Very famous as well for the canal where we are sitting right now, with this very nice household around us. Also, the Clifton Christiania is here. If you're looking for it, we are not, it will not be possible to see from front, but you can follow this spiral tower in front of us to the left-hand side, and the main entrance of Christiania is very close to it. This spiral tower, it is the Church of Our Savior, and we will get the Church of Our Savior. Nous sommes en train de naviguer à Christianshavn maintenant, qui a été construit en 1617. C'était le roi Christian IV qui était un grand fan d'architecture hollandaise. Il souhaitait construire ici une nouvelle ville inspirée d'Amsterdam, et pour attirer son rêve, c'était un peu d'avoir une ville constituée uniquement de mariages marchands hollandais. Pas exactement comme il le souhaitait, puisque les mariages marchands hollandais ne sont pas du tout venus ici. Ça sentait très mauvais. Normal. À l'époque, c'était une ville à l'extérieur de Copenhague. Et puis, bon, avec l'expansion de la capitale, évidemment, maintenant, ça fait partie des quartiers les plus centraux et les plus chers aussi. C'est vraiment compliqué si votre rêve, c'est d'habiter dans ce quartier. Il faut vraiment s'accrocher. C'est un quartier qui est en particulier pour le canal où nous sommes actuellement, avec ce très joli bateau réseau autour de nous. Et aussi pour l'avenir de Christiania, qui se trouve sur la place de l'Entre-Sauveur. On peut apercevoir le bout de la tour Aspira, très caractéristique, sur notre gauche, derrière le bâtiment. On va s'approcher un peu plus dans quelques minutes, on la verra beaucoup mieux. C'est une église qui a été construite à la fin du XVIIe siècle. Il est possible de visiter tout à la fin l'église et la tour, pour voir qu'il y a des personnes qui sont en train de monter l'escalier. C'est du sport, mais il y a une très jolie ville en haut. C'est vraiment beau. Si vous passez par là, pensez à moi, prenez quelques minutes pour aller dans l'église, parce qu'il y a un orgue de style rococo qui est absolument fabuleux, qui est beaucoup utilisé pour des cours, pour des concerts, des entraînements. Et c'est une église qui est également connue pour son carillon. C'est le plus grand carillon qu'on puisse trouver en Europe du Nord, qui sonne toutes les heures de 8h du matin jusqu'à minuit. Très joli aussi. Et si vous aimez Jules Verne, eh bien c'est cette église qui est dans le milieu sous les mers. Voyage au centre de la Terre. Et on pourra la voir juste après le pont. Si vous voulez prendre une photo, il faudra vous tenir prêt un petit peu avant parce que ça va aller un petit peu vite juste après le pont. So, just after the bridge, it will be possible to take a nice picture of the Church of Our Savior. If you wish so, please be ready a bit earlier because it will be a big task after the bridge. And of course, I will ask you to mind your head under the bridge and to remain seated. And the Church of Our Savior, it is possible to visit both the church and the tower. Please take a seat at the back of the boat for the bridge. Sit down. Thank you. And it will be just after the boat. So it's possible to visit all the church and the tower. If you are brave enough to look at the end of the tower, it's a good motion, good training, but the view is really amazing. And you can also visit the church for free. A very nice church. The decorations are very nice, and there's a rococo style organ, which is really unique and amazing. They use it a lot, the sound is very interesting, they use it a lot for lessons and concerts. The church also has a large stadium you can find in Northern Europe, which plays every hour from 8 in the morning to midnight in the evening. The Church of Our Savior.
open your window, and if you are outside or going outside, because this one is very low. After the bridge, you will have a bit of quietness for a few minutes because I'm not allowed to use the microphone in this area. So enjoy the panel. Attention, pour le pont qui s'approche, c'est un pont très bas. Et après le pont, nous aurons quelques minutes de tranquillité puisqu'il n'est pas autorisé d'utiliser le microphone dans ce quartier. Et donc, profitez bien du canal et puis avant quelques minutes.
most recent pictures that you believe in. Of course, I would ask you to wear your head on the bridge. Thank you. And it was designed by Olafur Eliasson. Please mind the bridge coming up. Thank you. Olafur Eliasson is Icelandic Danish architect. Depuis des siècles, le site de Louvre pour le Massif des Bateaux, il a ouvert en août 2015. Hein, c'est un des ponts les plus récents de Copenhague. Il a été conçu par Olafur Eliasson, cet architecte islandais danois dont on a parlé pour les langues de l'opéra. Plusieurs ponts. Please mind the bridge coming up. There are several bridges here, so please sit down at the back. Thank you. Et juste après le pont, sur notre droite, il y aura un grand bâtiment rouge. C'est la brasserie royale qui a été construite en 1608 comme une partie d'une fortification de la ville et puis modifiée pour être utilisée comme brasserie royale. Par jour, ça a l'air d'être des grosses quantités comme ça, mais en réalité il était dangereux de boire de l'eau à l'époque, et boire de la bière c'était un moyen de s'assurer de ne pas tomber malade. Les 10 litres de bière c'était pour le soldat et toute sa famille, les enfants inclus. Please find the bridge at the back of the boat, sit down. To the right hand side, this large red building is the Royal Army. It was built in 1608 as a part of the fortification around the city. And then after a few years turned into the Royal Brewery, where the soldiers could come and drink up to 10 liters of beer per day. It seems a lot, but actually it was for the soldier and his whole family, children included. And it was a way to protect yourself against diseases. Drinking water was dangerous at that time. It was difficult to clean the water. So drinking beer was a way to avoid diseases. We are sailing around a little island to the right-hand side, which is called Slotsholmen. It means literally in Danish, the castle island. And it's because the main construction on Slotsholmen is the castle of Christiansborg. We will see it in a few seconds. Sur notre droite qui s'appelle Slotsholmen, et littéralement en danois ça veut dire l'île château. C'est parce que la plus grande construction sur cette île c'est le château de Christiansborg qu'on va voir dans quelques secondes. And please mind the bridge coming up and take a seat at the back. Thank you. Attention au pont si vous sortez, ouvrez votre fenêtre à l'instant. Sit down at the back. So the next bridge in front of us is the Marble Bridge, which leads us to the right-hand side, to the riding yard. It used to be the main entrance in the castle of Christiansborg.
They are the bridge and the riding yard, the only parts of the castle that survived this huge fire in 1794 when the royal family had to move. So you will see in a few minutes that the castle is totally different now, and please mind the bridge. Attention au pont. Nous passons sous le pont de marbre qui nous porte à droite au terrain d'équitation du château de Christiansborg. Pendant un temps, c'était l'entrée principale du château. Et ce sont les deux seules parties, le pont et le terrain d'équitation, qui ont survécu au grand incendie de 1794 lorsque la famille royale a dû déménager à Amalienborg, ce château qu'on a vu tout à l'heure. Et on va voir dans quelques instants que le château en lui-même est vraiment complètement différent. Juste avant, on va passer sous le pont le plus étroit du tour. Merci de bien être assis et de garder vos bras et votre tête à la lumière ici. We are about to sail under the marvelous bridge of the tour. And keep your arms and your head inside the boat. Thank you. Please, if you have children, tell them to keep their head inside the boat. Thank you. We are going around the island to the right hand side. We can see now a part of the castle of Christiansborg. It is the black castle here to the right hand side. We will see it much better in a few minutes. I will not be able to talk about it at this moment, so I'm looking right now, and then we have plenty of time to see it. This castle looks completely different from the first section we could see, because it's much recent. This one is from 1907. It is the third castle built here. These two first castles were destroyed by the fire, and it's a very important castle for Denmark. It is here that we have the Danish Parliament, Folketinget, among others. Many other institutions are here. Very interesting to visit. Also under the palace, you have the remainings of the very, very first castle that was here. So very interesting place and very rich. And it's also possible to visit the tower for free. À notre droite, il est maintenant impossible de voir le château de Christiansborg, mais pas de panique, on va s'arrêter juste devant, je ne pourrai pas parler à ce moment-là, c'est pour ça que j'en parle un peu plus tôt. C'est ce grand château noir, très différent de la partie qu'on a vue à côté du pont de marbre. Grand château noir qui date de 1907, c'est le troisième château construit à cet emplacement, car les deux premiers ont complètement brûlé, complètement détruit. Et il est possible de visiter, c'est très intéressant, c'est ici qu'on a le Parlement danois, Folketinget, et il y a aussi beaucoup d'autres institutions judiciaires et politiques en particulier, mais aussi certaines parties du château sont utilisées par la famille royale, et on peut monter en haut de la tour gratuitement avec un ascenseur. And after the tunnel, there's a bridge coming up, so please mind your head. Attention au prochain pont qui s'approche jusqu'après le tunnel. Et nous arrivons à notre station de Gammelstrand dans un instant. Donc si votre tour a commencé ici, merci pour aujourd'hui et nous espérons que ça vous a plu. Si
Si au contraire, vous êtes monté à bord au niveau de Nyhavn, le canal coloré, merci de rester avec nous puisque nous continuons des instants. Merci. We arrived to our station, Gammelstrand, so if your tour began here, thank you for today and we hope you enjoyed it. Otherwise, if you begin your tour in Nyhavn, the colorful canal, please remain on board. We will continue the tour in a few minutes. Thank you. Denmark poly color and do that and purple ron di color open one ki color pakachlon asen lampang ano anin pol ke zone gola tam bi ju color tam bi ko an mo to ko ke color and what is kan chori a tu kan pe sa leng dai lo pye mo lang zo le a Denmark Ramian copy bi a Copenhagen demi a se an mai a ko sung kha ti li ti wa pa ra na mi ti li pa ra nong ro a an ko sung kha ti vi he long an fe go te chi mien do a zo nom de chi na nan ra le zo ko le lo mo ko nom de a se พอช่วยได้เดี๋ยวคือส่วนในมัตเตอาสาตุกเล่มหรอกพอดูริจรองทลาสมันเตชี้ตามเจ็ดแดนมาร์คที่โอเชียนที่พิจารณากับพิมันสิกาที่อัตไอซ Denmark copy ke Copenhagen de me se stograma to he kanong rero lai phang an copy ali lazin phebi Copenhagen de me a copy se chuna an dam jeong ma chi bai Denmark ramis chi bai global potent solo program se nong ngam nangam dai na ta som lo som tit tien thot he like you mun tit tien a mi polin Denmark ram ti mi Second World War la ya min lar zami ra kam rasi chen tui Europe ram chen min ram mai sa lan mai sa la nak si Europe Norway Sweden ti vek polda ra kok tu riang ya si ko te la tu chu an ram sok tam ja pok an kham nak sa Please be aware that we'll be sailing under many pressures and some of them are very low. So please, if you decide to open your window or to go outside, please mind your head when we sail under a bridge. Thank you. Er det nogen, der ønsker at høre turen på dansk? Kids på mig, hvis det er.
Donc, il y aurait des nouveaux francophones à bord. Je m'appelle Elsa, je serai votre guide pour ce tour aujourd'hui dans le port intérieur de Copenhague. Notre capitaine s'appelle Pierre. Merci de bien faire attention au fait que nous allons passer sous de nombreux ponts. Certains d'entre eux sont très bas. Alors, merci de bien faire attention à votre tête lorsque nous passons sous un pont. Comme le prochain qui s'approche à l'instant. Merci. Please mind the next bridge for a moment. Follow us to the right-hand side. This building is the Stock Exchange. It was built in the 1620s as an indoor market, and you could buy here products from all over the world. Today, it is a conference center for companies. Unfortunately, it's not possible to visit, and the tower consists in four intertwined dragon cells to represent the King Christian IV, and three crowns on the top to symbolize a very old union between Denmark, Norway and Sweden, the Kalmar Union. À notre droite est la bourse qui a été construite dans les années 1620 comme un marché intérieur et aujourd'hui c'est un centre de conférence pour les entreprises. Malheureusement, il n'est pas possible de visiter devant le bal public. La tour est constituée de quatre tours de carreaux enroulés pour représenter le roi Christian IV, parce que le roi à l'époque de la construction a une grande fan d'architecture hollandaise, et trois couronnes de sommet pour symboliser l'union de Kalmar, l'union ancienne entre le Danemark, la Norvège et la Suède. And please take a seat at the back of the boat for the bridge coming up. Please sit down at the back of the boat. Sit down at the back now for the bridge. Thank you. Sur notre gauche, ce grand bâtiment gris, c'est la Banque nationale du Danemark qui a ouvert en 1978. Elle a été conçue par Arne Jacobsen, qui est un architecte danois très très connu en Scandinavie, en particulier pour le mobilier qu'il a conçu, par exemple la chaise œuf ou la chaise fourmi. Et un pont en approche. Attention, please mind the bridge coming up. Thank you. Ce genre de construction un peu partout dans le bois, parce que c'est quelque chose qui va vraiment se développer comme une habitation étudiante. Dans ce genre de construction, vous pouvez avoir plusieurs logements étudiants et beaucoup d'étudiants attendent ça avec impatience. Ça risque d'être très très populaire dans les années à venir. To the right side, avec l'architecture.
Cultural Center, where you can see exhibitions about architecture. À notre droite, ce grand bâtiment au toit rouge, c'est le centre d'architecture danois avec des expositions sur l'architecture. And in front of us, to the left-hand side, this green building, this banner, it was a ferry terminal until 2002. All the ferries traveling between Copenhagen and Malmö this week. And then in 2000, they decided to build the Øresund Bridge, which is the bridge between Copenhagen and Malmö. So now you can go there by train and by car. And if you go to the standard, you can find three restaurants and a very fancy restaurant, very good quality. À notre gauche, vers allongé, c'est standard. C'était un terminal de ferry jusqu'en l'an 2002. Pour les ferries qui faisaient le trajet entre Copenhague et Malmö en Suède. Et puis en l'an 2000, ils ont décidé de construire le pont Øresund entre Copenhague et Malmö. Et du coup, aujourd'hui, on peut y aller en voiture ou en train. Et si on va dans ce bâtiment, on pourra trouver trois restaurants et un club de jazz. And actually, if you like TV series, there is a TV series where you can see the Øresund Bridge, which is called Brown, the Bridge. Le pont dont on vient de parler entre Copenhague et Malmö, on peut le voir dans une série qui s'appelle Le Pont, The Bridge, en danois, où il est vraiment, c'est l'élément central de la série. I'm talking about bridge. This bridge is the bridge of the human harbor, and you don't have to mind your head while you are sailing after it. This bridge is probably one of the most controversial bridges in the world pipeline. Et manquait beaucoup pour le transport dans la ville. And we arrive in Nyhavn, for more than 20 years. He used to live here because he really enjoyed the area, but also hello, because he was very close to the Royal Theatre, and he was a member of the Royal Theatre. He used to live here at the right to fight this narrow gray building with the black roof. And after the bridge to the left-hand side, number 18 and 20, a red and orange building. He wrote more than 150,000 stories, very, very famous in Denmark and all over the world, and it's kind of a cultural institution. So we're just waiting here for a minute because there is a boat getting out of the canal. Nous attendons ici juste pour une petite minute parce qu'il y a un pont, un bateau qui va sortir du canal. Et nous sommes donc à Nyhavn, la sous-titrage de la 7e année de 20 ans. Il a été à trois adresses différentes. Le numéro 67 que j'ai pointé du doigt sur notre droite. Un bâtiment étroit avec un toit noir. Et numéro 18 des 20 qui sont juste après le pont gauche, un bâtiment orange et rouge. C'est un auteur qui a écrit plus de 150 contes d'histoire, très connu de par le monde, en particulier en Russie, en Chine, au Japon, et au Danemark, donc c'est littéralement une institution culturelle. Il est vraiment gigantesque au niveau de la culture danoise. Quand nous allons passer sous le pont, je vais demander très attentif à votre tête si vous décidez de sortir précisément à ce moment. Parce que c'est un pont qui est très bas, c'est le pont le plus bas de notre tour. Et une tête.
un petit peu violent quand il est encore bien solide. When it will be possible to sail under the bridge, I will ask you to be very careful with your head because this bridge is very long. It's actually quite funny because we talked today about several very new bridges over the city. This one is actually not that new. I mean, one of the last bridges in the city where you actually need really good beams to stop the circulation. So you can open the bridge if one of the boats needs to get out of the canals. And it's very funny to see. Not very fast. Usually, the bridges are very fast to open and close. The Copenhagen is one of the very huge bridges. Hey, let's do it. Come on, big package. I'm more in a race. I'm in color, more in some than all season. I'm copy some cut the island on Kultiga. I'm more to play a call and install voluntary. Denmark police are second world war like later than a large region. Sweden, Poland, Norway, Poland, and the Pokay, the middle. And in some reason, the Tates. Call lies in. My son is Denmark boy, Danish boy. And in some way, I'm quite stalling for that. I'm quite a son. I'm a son. Et c'est du fait que, en fait, le canal de Murat, des bateaux qui doivent quand même naviguer une fois par an pour montrer qu'ils peuvent tout de même naviguer. Canal Tour team, Grace, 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 Grace
freedom. God bless you all. Amen. Let love, joy, peace, and freedom be with you all. Bye bye. Bye bye. Hey, to he can change the way he can talk to the city to soon too. And he go for he can the untold situation can change the way. God bless you all. Bye bye.